Ndabaramukije mwese bakunzi bacu. Ndabahaye ikaze muri aya makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa gatandatu ni kwigenekezo rya ndwi ntwarante umwaka wa 2026. Mu gatondo rero hitezwe ko hazogwa imvura i Bujumbura mu ntara ya Bujumbura, Igitega mu ntara ya Gitega, Imakamba hamwe no mu Rutana mu ntara ya Burunga, eka no mu Cankuzo hamwe ni Muyinga mu ntara ya Buhumuza hamwe no mu Kirundo mu ntara ya Butanyerera. Ahasigaye hakazoka kayizuba ririmo n'ibicu bike bike. Ahazoba hakanye gusumba handi azoba ari imuramvya, aho ibipimo by'ubushuhe vyaho bizobagera kuri -13, aho naho akazoba ari mu ntara ya Gitega. Ku muhingamo hitezwe ko hazogwa imvura hatari hake mu gihugu cacu, kiretse mu Cibitoke hamwe ni Bujumbura. Mu ntara ya Bujumbura hazorangwayo ikirere kizoba kirimwo ibicu vyinshi. Ahazoba hashushe gusumba handi azoba ari mu Cibitoke hamwe ni Bujumbura. Mu ntara ya Bujumbura ibipimo by'ubushuhe vyaho bizoba bigera kuri -28. Ejo mu gatondo hatekanijwe yuko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zirenga k'iminota 9 rirenge igihe cy'isaha 12 zirenga k'iminota 18 z'umugoroba. Nuko rero ni hana makuru ategekanye ikirere cyo kuri uyu wa gatandatu agaruki. Mwakoze mwese kuyakurikira naho ubutaha.